Bonswar bann oditer de Radio Plus e osi bann internot ki pe swiv nou an live sur la page Facebook defimedia.info. Donc, dans quelques instants, nou pou al swiv le Daily Press Briefing du National Communication Committee. Donc, mo rapel zot ki ayer, donc, durant les dernières 24 heures, se 20 nouvo ka ki finn gagne. Donc, le cas actif, li aktielman a 250. Ena egalman 39 personn ki finn geri de la maladi. Donc, le press briefing ki pou koumanse dans quelques secondes en direct du bâtiment du Trésor. Bon apremidi zot tou. Mersi zot. Bon apremidi zot tou. Mersi zot pe swiv nou pou le press briefing du National Communication Committee lor COVID-19. Mo pou fer le pwin de la sitiasion e apre mo pou reponn bann kestion de lapres. Konsernan lasitiasion pou COVID-19, kouma zot kone, yer nou ti anonse dan nou press briefing ki o total, pandan dernie 24 er, nou finn fer 5766 tes PCR. Alor, boukou tes PCR nou'nn fer, vi ki nou ti kone de zour avan ki lasitiasion ete. E o total, dan sa, tou sa bann tes ki nou finn fer la, yer nou ti gagn 21 ka. Gramatin, dan nou kominike, nou ti anons zot nou'nn gagn ankor 20 ka, e dan sa 20 ka la, se 17 ki finn gagne atraver bann contact tracing ki nou'nn fer, vedir bann contact tracing bann dimoun ki pozitif nou ti fer, e osi trwa ka ki finn vinn pozitif dan karantenn lor setiem zour. Yer nou finn osi fer boukou random testing, sirtou dan sa rezion lesid la, kot nou'nn bizin ale pou fer plizier tes. Li bon note ki nou pa finn gagn okenn ka dan lakominote e ki kan nou finn fer random testing, tou ti negatif. Parmi bann ka ki nou finn gagne, li bon osi ki ena 10 dimoun ladan ki bann pasian ki fer dializ. Alor, mo ti deza anonse, bann dimoun, tou seki ti pe fer dializ a lopital Souillac, nou'nn fini met zot an karantenn. E yer, kan nou finn fer tes, nou finn gagn ankor 10 dimoun ki vinn pozitif. Sa fer nou, o total, kan mo dir seki nou ti deza gagn bann ka pozitif, ti deza ena kat ka dan lepase, epi nou finn gagn sa 10 dimoun la, sa fer ou 10 dimoun ki fer dializ, e la, zot toule 14, savedir 10 ek kat, fer ou 14 dimoun ki fer dializ, zot finn teste pozitif, e zot tou zot dan sant de tretman a ENT, e la, zot tou zot lasante li bien. E kouma mo ti finn dir zot yer, nou finn osi pran tou bann dispozision ki sa bann dimoun la, zot kontigne fer zot dializ. Sitiasion azordi. Azordi, nou finn gagn rezilta pou 736 tes PCR. Wi, 736 tes PCR. Ler ki mo pe dir ou, petet ver 3 er anviron, nou finn gagn sa bann rezilta la. E ladan, nou finn gagn 13 ka pozitif. Dan sa 13 ka la, ena set ka ki gras a bann nou lekip de contact tracing ki finn gagne, vedir zot ti deza an kontak avek bann dimoun pozitif. Sink ka ki nou pe ankor fer bann lanket pou nou kone kouma li lie avek sa bann ka pozitif la. Ek enn ka, se enn pasian ki ti admet dan enn klinik prive depi le 23 mars. Nou'nn fer so tes, li osi sa pasian la, vedir li ti dan klinik, so tes li pozitif, e pasian la, li sorti dan bann zone a risk, e li osi, nou osi pe esey etablir eski sa pasian la osi, li lie avek enn de bann clusters oubien avek enn de bann dimoun ki ti deza expoze avek COVID-19 ki'nn teste pozitif. Mintnan, nou fer le tablo, vedir depi le 5 mars, nou finn gagn 251 ka gras a contact tracing e seki nou finn gagne dan bann COVID testing centers, 38 ki nou finn vinn pozitif dan karantenn, 13 ki nou finn gagne dan bann random testing, 51 dimoun finn deza fini gagn desarz, finn fini al zot lakaz, me kanmem zot pou res an izolasion, e le nonb de ka aktif aster la, ziska aster la, se 251. Bon, avan mo pou pas pou pran bann kestion de lapres, alor zordi, minister finn resevwar 24 000 doz de vaksin AstraZeneca depi le COVAX Facility. Se enn premie kargezon de vaksin ki finn vini, kouma sak fwa mo ti anonse ki nou ti fini fer bann aranzman avek le COVAX Facility, e la, zordi, nou finn fini gagn 24 000 doz de sa vaksin la. Bann vaksin la pou sirtou konplet nou program de vaksinasion, setadir nou, o debi, nou ti fer Covishield, Covishield ek AstraZeneca, se le mem vaksin. Nou ti deza fini fer li pou enn tipe plis ki 100 000 dimoun. E mintnan la, avek sa bann doz AstraZeneca la, vedir tou bann dimoun ki finn fer premie doz di vaksin, zot pou kapav fini fer zot deziem doz. Alor, minister inn fini pran dispozision pou sa, pou ki tou dimoun gagn zot deziem doz. Biensir, dan lavenir, nou pou kontigne resevwar bann diferan kargezon de COVAX Facility, e sa, o fir e a mezir ki nou kone, mo pou vini, mo pou anons li. Alor, zis lor COVAX Facility mem, pa bliye ki gouvernman inn fini fer enn aranzman pou ki nou kapav gagn 20% de lapopilasion, vedir vaksin pou 20% de lapopilasion. Biensir, li pou vinn atraver diferan letan, e koumsa, amezir nou gagn li, mo pou met zot okouran. Mintnan, mo pou pran bann kestion lapres atraver le DIS, ki zordi li reprezante par madmwazel Oumeira Ghozi. Merci, Monsieur le ministre. Bonsoir à tous. Alors, parmi bann kestion ki nou ena pou se soir, ena bann kestion ki konsern leta de pasian, bann vaksin e osi sur le personnel de la santé. Une première question est de Ion News. Pensez-vous que si nous augmentons la fréquence des tests aléatoires sur une superficie plus élargie, le nombre des cas positifs prendra l'ascenseur ? Alor, wi, alor, se toutafe normal ki nou, anfet, se sa seki le minister pe fer, pe fer pli boukou tes aleatwar. Parey kouma vandredi, nou kone nou finn gagn dan lesid, dan lopital, nou finn gagn bann, nou koumanse par gagn enn personel ki li ti teste pozitif. Answit, nou fer le contact tracing. Epi, vi ki nou kone sa bann staff la, zot res dan bann diferan landrwa, diferan vilaz, nou finn al fer tes aleatwar yer masivman. Akoz sa, zordi, mo'nn dir ki nou fer plis ki 5700 tes. Koumsa, pou nou gagn meyer lide e anmemtan, si nou gagn bann ka pozitif, sa permet nou kone kot nou ete avek lasitiasion. Alor, se vre ki nou, nou bizin kontigne dan sa direksion la. Pli nou rekiper bann ka, pli nou permet nou enn tret bann ka, e osi tou bann dimoun ki an kontak avek sa ka la, li permet nou osi fini izol zot, met zot an karantenn. Nou pa bliye, set fwa si, lepidemi, lafason li ete, nou pe gagn laplipar bann ka ki bann dimoun ki pena sintom, setadir enn dimoun ki kan li an kontak oubien li pa kone li an kontak avek enn dimoun pozitif, li pa pe devlop okenn sintom, me nou, nou travay se izol li, pa les li vinn kontigne, nou bizin kas lasenn de transmision atraver izol li, e biensir, koumsa nou kone, nou kapav zer lepidemi pli bien. Question de Radio Plus. Fami pasian ki finn admet a lopital de Rose Belle pe dir ki finn interdir rann vizit, ki finn izol bann pasian. Ki fer? Eski finn gagn ka pozitif a lopital de Rose Belle? Alor, ou kapav, zis mo le dir ki bann lopital Souillac, bann personel de lopital Souillac, zot osi vinn travay a lopital de Rose Belle. Alor, nou ena anmemtan enn sitiasion pou nou zere bien a lopital Souillac, me fodre pa ki nou fer enn manier ki nou pa zer lasitiasion a lopital Rose Belle. Vi ki la, an se moman la, kan nou fek gagn bann premie ka, nou bizin fer enn manier ki personn pa vinn an kontak avek sa bann dimoun la, tan ki nou fini fer tou tes personel. Yer, nou deza fini fer, nou fini fer tes, lematin nou fini gagn rezilta, me se sir, apre ki bann medsin fini fer, pran tou bann dispozision ki bizin, nou si nou fini asire ki nou tes, nou fini fer, lerla, nou pou kapav permet bann viziter vinn rann vizit a lopital de Rose Belle. E azordi, mo osi pou dir ki nou finn prosed a fer dezinfekte lopital Rose Belle. Koumsa, tousala kan nou fer, li permet nou mie zer sitiasion a lopital Rose Belle osi. Question de L'Express. Est-ce que nous avons les équipements nécessaires pour le stockage des doses du vaccin Pfizer que nous allons recevoir ? Wi, alor, si, anfet, nou pa'nn resevwar le vaksin Pfizer, nou resevwar le vaksin AstraZeneca, e se lamem dispozision ki nou bizin pran, ki nou pran pou vaksin Covaxin e vaksin Covishield, se lamem dispozision, avek sirtou ki nou kone nou bizin zer enn cold chain, nou'nn fer li parey e tou sa bann dispozision la, le minister inn fini fer. Prochaine question. Est-ce que la première phase de réouverture concernera aussi la zone rouge ? Kouma ou kone, zone rouz la, li touzour res zone rouz, parski kan lafaz de ouvertir pou koumanse, se sir ki nou pou limit bann dimoun ki pou sorti andeor zone rouz. Fodre pa ni lantre dan zone rouz, li pou parey kouma bann lezot rezion, ni sorti dan zone rouz. Alor la, dan sa, ant rant dan zone rouz ou sorti dan zone rouz, li pou enn nonb bien restrin, bien kontrole. Question de Radio One. Avec les 20 nouveaux cas détectés dans le sud, est-ce que ces régions seront décrétées comme zone rouge ? Ziska ler, ou pe gete kan nou pe fer bann random testing, nou pa pe gagn bann ka dan bann random testing. Me arive dan lasitiasion ki nou trouv random testing, sa pou permet nou pran enn lot desizion. Me anmemtan, mo bizin dir ki la, kan nou pe fer tou sa bann ka, nou pe gagn bann ka pozitif, nou pe fer le contact tracing, nou pe met tou sa bann dimoun la dan karantenn, ziska ler nou pe kapav zer lasitiasion dan le sid. Question de Top FM. Eski avek le nombre de personnel de santé ki finn teste pozitif ek lezot ki pou bizin plase an karantenn, eski nou riske retrouv nou avek enn mank de personnel swagnan? Alor, biensir, kan nou'nn met boukou personel de sante dan bann karantenn, se sir ki nou finn gagn, le nonb inn redwir konsiderableman. Avek lapwi de bann lezot lopital, nou'nn reysi compensate, vedir sa mank la, koumsa nou, nou bizin fer nou sistem roule parey kouma nou ti pe fer li avan. Question de Défi Média. Combien de membres du personnel sont contaminés à l'hôpital de Souillac, Rose Belle, Jeetoo et Victoria ? Alor, le sif mo pena li, me mo kapav dir ou, dan lopital Souillac, li mazoriterman bann manm ki finn, bann staff, bann personel de lasante ki finn kontamine, li remont a plis de vintenn. Me a lopital Nehru, se ziska ler nou pena personn, oubien se bann staff ki anmemtan travay Nehru e lopital Souillac ki de ou trwa finn kontamine. A lopital Victoria, nou pena personn ki kontamine a se zour. Lopital Jeetoo, nou ti ena enn, mo pa kapav donn ou le sif exak, me mo kapav dir ou dan bann lezot lopital, li tou, bann nonb ki finn kontamine, li bien, bien limite. Prochaine question. Pourquoi les cliniques sont-ils en pénurie de vaccins ? An prinsip, kan nou koumans le vaksin Covishield, nou finn ena plizier klinik, ena 11 sant ki pe permet bann klinik fer le vaksin. Me nou pa bliye ki nou fer, nou, le minister finn donn zot enn kantite. Ena klinik an se moman inn fini fer tou vaksin, lakantite, le kota ki nou finn donn zot, me ena klinik ankor ena bann vaksin. Alor, se normal ki nou pou zer lasitiasion. Apre, ofiramezir ki nou trouve nou bizin donn zot vaksin, nou pou donn zot vaksin, biensir. Nou pran enn dernie kestion pou se swar. Bann kestion ki nou finn resevwar atraver Be Safe Maurice, e nou rapel zot ke lexersis de kestion-repons est une collaboration de la MBC, du Mauritius Telecom et du Government Information Service. Question de la MBC. Il y a manifestement une insouciance dans beaucoup de localités où les gens se promènent, déambulent dans les rues, se regroupent près des boutiques sans précaution, alors que le trafic routier y est dense. Il semble que beaucoup restent inconscients des risques. Ne faut-il pas agir plus sévèrement ? Se vre ki si nou pou trouv lapopilasion pa pou met an pratik le zes baryer e fer tou bann mezir ki asosie pou anpes lakontaminasion, me la, mwa, ankor enn fwa, mo fer lapel, lapopilasion ki bizin kontigne tou bann zes baryer, bizin fer enn manier limit bann sorti ziska bizin sorti. Se sel fason ki nou pou ena pou nou kapav pou konbat, pou fer enn manier nou kas lasenn de transmision. Se laresponsabilite de tout un chacun, lerla nou pou reysi fer li koumsa. Mersi, Oumera. Merci à vous tous. À demain pour un autre press briefing. Voilà, à retenir. Sur Radio Plus. Donk vwala, ou finn gagn lokazion swiv le Daily Press Briefing, donk, ki ti anime azordi par le minis de la Sante, le dokter Kailesh Jagutpal. Donk, seki nou aprann, seki finn gagn 13 nouvo ka pozitif konsernan 736 tes PCR ki finn fer. Donk, bann rezilta la finn tonbe ozalantour de 3 er set apremidi. Donk, lor sa 13 ka la, ena set ka ki finn gagn zot gras a contact tracing. Sink ka ladan ankor touzour pe fer lanket pou kone kouma zot lie e avek ki cluster e kot sa zot finn gagn sa. E ki ena osi enn ka, donk se enn pasian ki ti admet dan enn klinik prive depi le 23 mars dernie. Donk se enn dimoun ki isi d'enn zone a risk. Donk nou konpran par la ki se enn dimoun ki sorti de la zone rouz. Donk pou sa dimoun la osi ankor pe fer lanket pou kone avek ki cluster ki li lie. Donk o total, azordi, donk, le nomb de pozitif depi le 5 mars dernie, donk se 302. Donk, azordi, finn gagn 12 ka pozitif, me finn gagn osi 13 dimoun ki finn, 12 personn siplemanter ki finn geri de la maladi. Donk, 13 ka pozitif e 12 personn ki finn geri. Donk, o total, donk, 302 ka pozitif depi le 5 mars. Ena 51 dimoun ki finn geri, seki fer ki le nomb de ka aktif aktielman, li 251 ka aktif. Donk, bizin osi rapel ki parmi bann pasian, donk, ena 14 dimoun ladan, se bann pasian ki fer dializ, donk ki pozitif, donk zot admet dan ENT aktielman. Donk, selon le dokter Jagutpal, bann dimoun la, zot lasante korek, donk zot pe kontigne swiv zot bann tretman dializ dan lopital ENT. Donk, le dokter Jagutpal ki finn osi lans enn lapel, donk pou touzour respekte bann zes baryer. Donk, li rapel osi ki finn gagn zordi 24 000 doz d'AstraZeneca atraver COVAX Facility. Donk, vwala pou le Daily Press Briefing. Donk, dan kelke instan, ou pou retrouv Laurie Rivolo pou le zournal ki pou arive dan kelke instan, donk lor Radio Plus. E a swiv, biensir, dot informasion konsernan le coronavirus pou bann internot sur le www.defimedia.info. Lakalite a meyer pri, zis enn kote ou pou trouv li. Save Mart, fasilite ou lavi. Fer ou komision ek enn sourir, tir ou rasion, fer ou plezir. Save Mart, lekonomi dan sir. Save Mart, Save Mart, Save Mart, ti pri, gro gro lekonomi. Save Mart, Save Mart, Save Mart, ti pri, gro gro lekonomi. Doté d'un laboratoire spécialisé en biologie moléculaire et d'une équipe qualifiée, Novalab propose des prélèvements PCR pour Covid-19 dans le confort de votre maison et dans nos locaux au Bioparc de Phoenix. Avec des certificats d'analyse reconnus mondialement, nous proposons des prélèvements pour ceux qui doivent voyager. En sus des procédures internes, Novalab est aussi audité et agréé par le ministère de la Santé. Notre capacité est de 350 tests par jour et une assurance que les certificats seront livrés sous 24 heures. Besoin d'un test Covid-19 ? Appelez Novalab sur le 660 19 00. ProbiHealth, produit à base de probiotiques pour la peau de la Belgique. Pour tous vos problèmes de peau, n'hésitez pas à nous appeler sur le 5 254 2302 ou consulter notre page Facebook et Instagram et web page ProbiHealth. bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan, ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes, KDR Electromeubles pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeubles pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ouswa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster-la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeubles. Enn nouvo zour, enn nouvo sans, enn nouvo soley. Kontan linet, fun ek stile, zenn vizion lokal. Inik, otantik, made in Moris, fer nou nam vibre. 10 banane, nou akonpagn zot. 10 banane, li osi zot. Sa fer 40 an ki Kazel existe. 40 banane. Kazel la, li plis ki enn sinp park ek zanimo. Li nou patrimwann. Isi, ena souvenir tou enn zenerasion zanfan. Anba pie, dan lizie nou bann zanimo, e mem dan lespri nou bann pwason. Ki pa rapel sa lavi devan restoran? Bann peroke ble ek rouz. Ou ti vini kan ou ti zanfan. Aster ou pe vini avek ou prop fami. Zot finn grandi, nou finn agrandi, e nou inn vinn pli gran park datraksion ki existe dan Moris. Nou bann zanimo, nou konn zot tou. Ena seki la depi o komansman. Seki kontan fer fezer, seki komik, seki kontan manze, e seki pe rod enn ti kares. E mem seki finn pran nesans isi. Me ki pli inportan isi, se seki ou pou trouve, ki ou pou resanti, ki ou pou rankontre e seki ou pou aprann. Kazel la, nou finn grandi ansam.